เราขอบคุณพระเจ้าหลายชื่อที่เราเองก็ยังอ่านยาก Thank the Lord God, there are a lot of names that are still hard to pronounce. แต่นั่นคือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ But that's part of the history. เพราะฉะนั้นเราจะอ่านเราไม่อ่านเราเข้าใจเราไม่เข้าใจมันก็อยู่ในประวัติศาสตร์ Whether we read it or not, whether we understand it or not, is part of history. ชื่อแต่ละชื่อที่อยู่ในประวัติศาสตร์นั้นมีความสำคัญ Every name in history has a meaning. ไม่ว่าจะความสำคัญคือเป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้หรือความสำคัญที่เป็นคนกบฏต่อพระเจ้าก็บันทึกในหนังสือของพระเจ้า Whether the significance is if they are faithful to God or rebel against God, it is written in the Word. เมื่อเราจะเรียนรู้คนต่างๆ And when we learn about these people, เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าต้องการสอนบทเรียนแก่เรา we must understand the Lord is also teaching us a เพราะ lesson. ฉะนั้นหัวข้อของเราวันนี้คืออะไร So what is the title of today's sermon? จงวางใจพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมในปัญหา Fully trusting God in troubles. เราปฏิเสธไม่ได้เรามีปัญหา We cannot deny the fact that we have troubles. เราปฏิเสธไม่ได้ทุกคนเกิดมาในโลกนี้เจอปัญหา We cannot deny the fact that everybody is born in this world เรา and ป has ฏิเสธไม่ได้ problems. ว่าในโลกนี้ปัญหามันเกิดขึ้น3ทางด้วยกัน We can't deny there are 3 types of problems. ประการแรก The first one, มันมาจากโลกนี้จากไหนไม่รู้ไอ้สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นไม่ใช่เราเป็นสาเหตุแต่มันมาจากโลกนี้ตอนนี้ที่มันกำลังมาอยู่คือโควิด the problem that comes from the world, not because you did it, because it's somewhere in the world. And right now our problem is COVID. บางทีมันอาจจะเป็นสงคราม Maybe it's war. กันดารอาหาร Maybe it's famine. แห้งแล้ง Maybe แผ่นดิ dry นไหว land. Maybe น้ำท่วม earthquakes, flood. นั่นโลกนี้ Everything in this เรา world. ไม่ได้สร้างปัญหาโลกนี้ Well, you didn't create the เราจะ problems in ทำ the ยังไงกับปัญ world. หาที่มันเกิดจากโลกนี้ What can you do with the problems? ไม่ต้องทำอะไร Nothing. ไม่ใช่หน้าที่เรา It's not your job เพราะเราไม่ได้สร้างโลก because you didn't create the เมื่อ world. มันเกิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลก When it was created, อธิษฐานขอพระเจ้าที่จะแก้ไขปัญหา pray to the Lord God to solve the problem. ประการที่สอง The second, ปัญหาเกิดขึ้นเพราะคนอื่นเอามา problems come from other people. เพราะคนอื่นเอามากระทบเรา Other people affect you. เราไม่ได้สร้าง You didn't create the คน problem. อื่นสร้าง Otherเราจะ person ทำยังไง did. What are you gonna ไม่ต้อง do? ทำอะไร Nothing. เพราะเขาสร้าง Because they created the problem. เขาก็ต้องแก้ไข So they had to solve the problem. หน้าที่เราคืออะไร What's your job? อธิษฐาน Pray. ขอพระเจ้า Ask the Lord ช่วย God. เขาให้แก้ไขปัญหา Help them to solve the ปัญ problem. หามาทางที่สาม The third type of problem. เราเป็นตัวปัญหา You're the problem. โอ้อันนี้เข้าใจยากพี่น้อง That's hard to understand. และบางทีเรารู้เราเป็นตัวปัญหา Sometimes you know you're the problem, เราก็ยังไม่รู้ว่าเราเป็นปัญหา but you don't know you're the problem. และเราก็ไม่รู้ว่าแก้ไขปัญหายังไง And you don't know how to solve the วัน problem. นี้มาหาพระเจ้าพี่น้องเรามาถูกที่แล้ว Today we have come to the Lord God, we come to the right place. วันนี้มาหาพระเจ้าเรามาถูกเรื่องแล้ว We've come to the Lord God for the right thing. เรามาในเรื่องราวของกษัตริย์ดาวิด We come to talk about King ที่ David, เราเผชิญปัญหาแก้ไขไม่ได้ who is facing a problem that he cannot solve. ไม่มีใครช่วยได้ No one can help him. แต่ดาวิดหันเข้าหาพระเจ้า But David turned his face to the Lord ปัญ God. หาได้รับการแก้ไข And so the problem was solved. เอาละพี่น้องมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง There's a story I want to เรื่อง tell you. เรื่องจริงที่เกิดขึ้น It's a true story. มีคนหนึ่งเป็นทนายความมีชื่อเสียงที่สุดของชิคาโก There was someone who was a very famous lawyer in Chicago. ชื่อโฮราชิโอ His name is Horatio, นามสกุลสปาฟฟอร์ด and last name is Spafford. เมื่อในปี1871 In the year 1871, คิดใช่1871 in the Like- year 1871, คิดว่าเราไม่มีใครเกิดในเวลานั้น I don't think anyone here was born ถ้า yet. ใครเกิดในเวลานั้นก็คงมีประสบการณ์ที่เห็นไฟไหม้ใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ชิคาโก But if so, they would have seen the great fire that happened in Chicago. ในเวลานั้นนักธุรกิจคนนี้คือโฮราชิโอ So this man, Horatio, เขาสูญเสียธุรกิจ he lost his business ไฟไหม้ because of the fire. ไม่ใช่แค่ธุรกิจเสีย Not just the business, ลูกชายของเขาตายในไฟไหม้ but his son died in the fire. ความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจกัดกินลึกในจิตใจ So sorrow was eating at his heart. และหลังจากนั้นเขาก็ยังเสียอกเสียใจกับวิกฤตเศรษฐกิจเรื่องของ finance crisis And upon that, his heart sank even deeper because of the financial นั่นคือ crisis. จุดคว่ำชิคาโกเลย So that is what turned Chicago upside เพราะฉะ down. นั้นเศรษฐกิจของเขาก็เริ่มมีปัญหา The economy had the problems, ในที่สุดแล้วเขาไม่ยอมพ่ายแพ้ but he did not back down. เขาเองเข้าไปร่วมทีมกับของมูดี้ DL Moody He joined a team with D.L. Moody, คือทีมการประกาศ which is a team for evangelism. เขาในเวลาเดียวกันที่ทีมกำลังจะเดินทางไปที่อังกฤษ And while the team was traveling to England, ตัวเขาเองยังไปไม่ได้ he couldn't go เพราะเขาต้องจัดการกับปัญหาธุรกิจที่ล้มละลาย because he had to handle the financial crisis. เขาก็ส่งภรรยาของเขาแล้วก็ลูกสาวของเขา4 คนตัวเล็ก And so he sent his wife and also his younger ๆ daughter ไปร่วมทีมลงเรือลำเดียวกันกับทีมของ DL Moody to go and join this boat, the ship that was going with D.L. Moody. ในขณะเรืออยู่ที่กลางแอตแลนติก So as the ship was in the middle of
of the Atlantic มีเรือ Ocean. ลำหนึ่งมาจากไหนไม่รู้พุ่งมาชนอย่างแรงกับเรือลำที่กำลังจะไปประกาศที่อังกฤษ There was a ship that came out of nowhere and it crashed into this boat that was going to evangelize in England. ผู้โดยสาร225คนเสียชีวิต So about 220 people lost their มี lives. คนรอดชีวิตแค่87คน Only 87 people survived. หนึ่งในจำนวนที่รอดชีวิตก็คือภรรยาของมิสเตอร์สตาฟฟอร์ด And one of the survivors was the wife of Mr. Safford. หลังจากนั้นเรือกู้ชีพก็พาไปถึงเป้าหมายคือที่อังกฤษ And so the boat brought the passengers to England. พอไปถึงที่นั่นภรรยาก็ตามหาลูกไม่เจอ After that, the wife couldn't find her daughter. ในที่สุดแล้วรายงานว่า And so she wrote down ลูกของท่านเสียชีวิตทั้งสี่ that all her 4 children had passed away. ความทุกข์มันมาจากไหนไม่รู้มันเหมือนเงามืดเข้ามากัดกินทั้งชีวิตและจิตวิญญาณ The sorrow came out of nowhere. It was a dark shadow that was eating at her spirit. แอนนาไม่รู้จะแก้ไขปัญหาชีวิตนี้ยังไง Anna, the wife, didn't know what to do. เขาก็เลยโทรเลขไปหาสามี So she wrote to her husband. ข้อความสั้น It was just a short note, ๆเขาโทรแกรฟ a telegraph. เขาไปข้อความสั้น It was a short message. ๆ safe alone children lost what shall I do รอดคนเดียวเท่านั้น She's been saved alone. ลูกเสียชีวิตหมด All her children died. แล้วฉันจะทำยังไง What shall she do? มิสเตอร์สตาฟฟอร์ดธุรกิจก็ล่ม Mr. Safford's business fell. ลูกก็เพิ่งเสียชีวิตจากไฟไหม้ His son just died because of the fire. สิ่งที่ได้ยินลูกตายอีกสี่ And he heard the death of his other 4 children. เมียกำลังจมอยู่ในความมืด And his wife was drowning in darkness. เขารีบเดินทางไปหาภรรยาเขา So he traveled to his wife นำภรรยากลับมาที่ชิคาโก and brought his wife back to Chicago. แล้วเขาก็ก้มศีรษะลงอธิษฐานกับพระเจ้า And he bowed down and prayed to the Lord God แล้วเขียนเพลงบทนี้ขึ้นมา and wrote this song. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. จิตใจฉันสบายดี It's well with my soul. จิตใจฉันสบายดี It is well with my soul. จิตใจฉันสบาย It is well with my soul. พี่น้องพูดได้หรือเปล่าคำพวกนี้ Could you say something like that? พี่น้องร้องเพลงแบบนี้ได้หรือเปล่า Could you sing a song like ท่ามก this? ลางปัญหาที่มันอยู่รายล้อมหน้าหลัง Amidst the troubles that are in front and ลอง behind มาสัง you, เกตวิกฤตชีวิตของเรา you have to examine your บางที situation in ปัญ life. หาของเราเท่าเส้นผม Sometimes your problems are as thick as a piece of แล้ว hair, มองปัญหาของเรายิ่งใหญ่ยิ่งกว่าภูเขา but you view your problem as bigger than a mountain. บางทีปัญหาของเราเนี่ยมันแก้ไขได้ Your problems can be solved, แต่เรากระพือปัญหาของเราให้กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่แก้ไขไม่ได้ but you expand the problem to be something that cannot be solved. มิสเตอร์มิสซิสสตาฟฟอร์ดเสียทั้งหมด Mr. and Mrs. Safford lost everything. ธุรกิจล่มสลาย They lost their business. ลูกตายทั้งหมด They lost their children. อะไรอีกที่เขาจะอยู่เพื่อ What else could they live for? ทั้งเจ็บปวดภายใน They were hurt internally. ทั้งมืดรอบด้าน There was darkness around them, ไม่มีทางที่ชีวิตของเขาจะลุกขึ้นได้เล and ย there was no way for them to get up in their life. แต่เขาเขียนเพลงได้ But they wrote this song, และเพลงนั้นก็มาถึงเรา and the song comes to และ us บรรจุอยู่ในเล่มนี้ที่เราร้องด้วยกัน and has been recorded in the hymn book that เพล we ง sing ทุกเพล together. งที่อยู่ในเล่มนี้มันมีความหมายลึกฝ่ายจิตวิญญาณ Every hymn that is written down has a deep พี่ meaning. น้องเราจะร้องข้อหนึ่งด้วยกัน We're going to sing one song together. เพลงบทที่191ภาษาอังกฤษเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งภาษาอังกฤษ342ภาษาอังกฤษ32 English, page 342. ภาษาไทย191โอ้พี่น้องพระเจ้ากำลังพูดกับเรานะสามเพลงนี้เมื่อพีชสุขสำราญฟ้ามาทองใจลอยเวงเมื่อสูงลงรักษาพันล้านสวา
เกิดขึ้น และนี่คือสิ่งที่เขาเองยืนยัน When the sorrow happened, this is what he เมื่อความท steadfast. รมานพัดผ่านเข้ามาในชีวิต When the troubles came into his ไม่ว่า life, กรณีใดๆก็ตาม no matter what would พระ happen, เจ้าสอนเขาให้พูด the คำว่า Lord taught him to say, วิญญาณข้าสุขสบาย "It is well with my soul. วิญญาณข้าสุขหันษา It is well with my soul. ใจข้าสุขสบาย It is well with my พี่น้อง soul." มาเริ่มที่นี่ We have to start เริ่ม here. ที่ใจ Start with our soul. ไม่ใช่เริ่มข้างนอก Not outside, ไม่ใช่สิ่งที่มองเห็น not for what you ไม่ใช่ see, สิ่งที่เราบอกว่ายาก not for what you say ไม่ is ใช่สิ่ง hard, ที่เราบอกว่าเป็นปัญหา not for what you say is a problem, ไม่ใช่โลกนี้กำลังมีโควิด not the world that has COVID, ไม่ใช่คนอื่นกำลังทำให้เราเจ็บปวด not other people who are making you มัน hurt. อยู่ข้างในใจของเรา It's inside your ใจ soul. แบกปัญหาหรือไม่ Your soul does it bear ใจแบกปัญหา problems? If so, แม้ข้างนอกไม่มีปัญหา whether outside there's no เราก็เป็น problems, ตัวปัญหา but you're the problem. และนั่นเองคือชีวิตของกษัตริย์ดาวิดในเวลานี้ And that is the life of King David in ดาวิด this เผชิญปัญ time. หาเยอะแยะมากมาย David had a lot of บท problems. ที่15ทั้งหมด The whole of chapter เป็น 15 เรื่องราวของความเจ็บปวดอยู่ในความมืดของชีวิตสุดขีด is about the deep sorrow and the deep darkness inside his life. ความเจ็บก็อยู่ข้างใน There is hurt inside. มองข้างนอกก็มองไม่เห็น Outside he cannot see. เพราะมันมืดไปหมด It's dark. กษัตริย์ดาวิดพบวิกฤตนี้ King David found this มัน trouble. เกิดขึ้นในครอบครัวของ It เขาเอง happened in his whole family นำความเจ็บปวดมาสู่ตัวเขาเอง to bring the heartbreak to him. และเขารู้ทันทีว่า And he knew ปัญ immediately หาที่เกิดขึ้นในเวลานี้ the problem that happened in that moment. ไม่ใช่มาจากโลกนี้ It's not from the world. ไม่ใช่มาจากคนอื่น It's not from other people, ตัวเขาเอง but it's from himself. นั่นเองใจเขาเลยอยู่กับพระเจ้า And that is why his heart is เพ with ราะ the เขารู้ว่า Lord. ไม่มีใครสามารถพบใจของดาวิดได้ He knows no one else can see his heart. ใจนี้มันจะซื่อใจนี้มันจะคดมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ใจซื่อใจคด Whether his heart is good or bad, the Lord can see it. เมื่อพระเจ้าทรงเห็นอย่างนั้น So when the Lord sees that, จุดนี้ดาวิดเลยพูดกับพระเจ้า in that point, David says to the Lord เขามอง God, หากุญแจที่ไขออกจากหลุมปัญหาที่กำลังอยู่ในถ้ำมืดมองไม่เห็น he's looking for the key for the way out of this darkness that he cannot see. เฮ้ยเราปฏิเสธไม่ได้พี่น้องปัญหามันเกิดขึ้นกับเราด้วยเห We มือนกัน can't deny the fact that problems happen to us พระเย too. ซูคริสต์ตรัสว่ายังไงในจอห์นบทที่16ข้อที่ And what did the Lord say in John chapter 33ถ้ามีชีวิต 16? อยู่ในโลกนี้ท่านจะประสบกับความทุกข์ยากลำบาก If you have life in this world, you're going to face the troubles. นั่นคือประโยคแรกนะ That's the first thing. ประโยคต่อไปพระเยซูคริสต์ให้คำรับรองบอก And ว่า the following thing the Lord แต่ says, จงชื่นใจเถิดเพราะเราได้ชนะโลกแล้ว but rejoice because I have victory over this world. พระองค์จะให้เราผ่านไปได้ The Lord wants us to go through with พระองค์ it. จะนำเราไปอีกด้านหนึ่ง He will lead us to the other side. มันจะไปอยู่ด้านปัญหาตลอดได้ยังไง How can you always be on the side of เมื่อเรา problems? พบปัญหาเราหาพระเจ้าเราจะอยู่ด้านปัญหาตลอดไปไม่ได้ When you face problems and you seek the Lord God, you will not stay there with พ the ระองค์รับ problem. รองเรียบร้อยแล้วว่า พระองค์จะทรงช่วยเราเพราะพระองค์ได้ชนะโลกนี้แล้ว Because the Lord has affirmed that He will help us because He has had victory over the world. ในสายตาของพระเจ้าพระองค์มองปัญหาของเรายังไง In the sight of the Lord God, how does He view our พ problems? ระองค์มองพระองค์รู้เลย He views and He knows. เราเป็นตัวปัญหาไหม Are you the problem? ถ้าเราเป็นตัวปัญหาพระเจ้าจะตัดสินอย่าง rightly ถูกต้อง If you're the problem, the Lord God is going to act rightly. เราไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม You're not the problem, พ right? ระองค์ก็จะตัดสิน rightly ถูกต้อง But the Lord God is still going to act rightly. เพราะฉะนั้นวันนี้พระเจ้าอยากให้เรานำปัญหามาหาพระเจ้า The Lord wants us to bring our problems to ไม่ Him. ว่าสาเหตุนี้มันมาจากโลกนี้ที่กระทบเราหรือว่าคนอื่นกระทบเรา Whether the cause of the problem is the world or other people, หรือตัวเรากระทบตัวเราเอง or we are causing ourselves เรามาพูด problems, กับพระเจ้า we have to bring it to the Lord แล้วพระเจ้า God. อยากคุยกับเรา The Lord wants to speak to you. ดาวิดจริงๆเป็นคนดีนะ David is a good person, แต่เขาก็หนีไม่พ้นปัญหา but he can't hide from his problems. ดาวิดเป็นคนดีนะ David is a good person, แต่เขาก็สร้างปัญหา but he creates his own เรา problems. เป็นใครเนี่ย Who are you? เราเป็นคนดีป่ะ Are you a good person? แล้วแต่ Well, it ท่าน depends. ตอบเอาเอง You have to answer ถ้าเราบอก yourself. ว่าเราดี If you say you're เรา good, ก็เหมือนดาวิดอ่ะ you're like แต่ David. ทำไมเรามีปัญหา But why do you have ก็เราก็ไม่ problems? ต่างกับดาวิดอ่ะ Well, you're not different from ปัญ David. หาบางทีเนี่ยเราเองไม่ได้ไปวิ่งหามันวิ่งหาเรา Sometimes problems do not run, you don't run to problems, the problems run to you. เพราะเราอยู่ผิดที่ You're in the wrong place. ในขณะที่ดาวิดกำลังอยู่บนในห้องนอนของตัวเองมองลอดหน้าต่างนั่นคืออยู่ผิดที่ And as David was in his bedroom looking out of the window, he was in the wrong place. สายตาของเขาไปจับจ้องกับนางบัตเชบา And his eyesight went towards Bathsheba. แล้วเขาก็เล่นชู้กัน And then he had this act of sexual เมื่อ immorality. ตาเห็นตัณหาก็เกิด So when his eyes saw, then there was a problem. ปัญหามันไม่ได้เกิดอยู่ที่บัตเชบา The problem was not มัน Bathsheba. อยู่ที่นี่ The problem was here, อยู่ที่ในใจ inside the heart. ตัวเขาเองก็รู้ He knew, ตัวเขาเองก็รู้ว่าเขาเองอยากจะตัดปัญหาโดยที่มันไม่ไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นก็ได้ and he knew that he could cut off that problem, แต่เขาไม่ยอม but he didn't want to. เพราะเห็นว่าปัญหามันอยู่ข้างในแล้ว Because the problem was already so deep พอมันอยู่ข้าง inside. ในมันเริ่มกวนใจคุณ And when it was inside, it was eating at
at his เพราะมัน heart. กวนใจคุณมันก็อยากจะได้ And when it was eating at his heart, it wants to get what it เพราะมันอยาก wants. จะได้มันก็จะต้องเอาให้ได้ So it has to get its desires. พอมันเอาให้ได้มันก็เป็นปัญหาเห็น And ไหม if it gets the desires, that's a problem. มันเริ่มบ้างไง It starts inside มันออกไปสู่คนอื่น and it acts towards others, สร้างปัญหาให้คนอื่น causes problem for others. ในที่สุดแล้วสิ่งที่เกิดตามมาคืออะไร And so what happened? วางแผนฆ่าสามีของนางบัตเชบา He planned to kill Bathsheba's husband. โอ้โหจากจุดเล็กๆที่มันอยู่ข้างใน From this small part in his heart, ทีนี้มันเริ่มมี2คนให้ความร่วมมือ now there are 2 people who are going to work with him, เอาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง bringing other people into the scheme. ทั้งที่คนอื่นบริสุทธิ์ Even though other people are ก็ holy, เอาคนอื่นเข้ามาเอี่ยวด้วย they're bringing other people into the evil plan. เห็นแล้วอย่างปัญหาที่มันอยู่ข้างในไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแม้กระทั่งเจ้าตัวก็ยังไม่รู้ไม่เห็นเลย เพราะเหตุว่ากำลังทำตามใจตัวเอง When the problem is so deep inside, even the person doing it doesn't even know what he is doing because it is so deep. เห็นแล้วอย่างว่าเป็นจริงๆแล้วเราเองไม่สามารถที่จะค้นหาสาเหตุว่ามันเริ่มที่ไหนซ้ายหรือขวาบนหรือล่าง We are not capable of digging through to see the cause of the problem, where it lies, up or down. ในขณะนั้นดาวิดก็ยังไม่รู้เลยอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขาเองต้องทำแบบนี้ And David didn't even know what was the cause that made him act in this way. และอะไรที่ทำสาเหตุจากจุดที่มันเป็นปัญหาเรียบร้อยในแก้ไขตรงจุดที่เป็นปัญหาเขาเองกลับขยายปัญหาให้มันใหญ่ขึ้น And from the cause of the problem to trying to solve the problem, he was expanding the problem itself. ในที่สุดคนดีก็วางแผนชั่ว So a good person came up with the evil มัน plot. เป็นไปได้ไงคนดีวางแผนชั่ว How is it possible a good person with the ก็ evil เพราะ plots? มันเป็นปัญหา What is the problem? เพราะคนดีมันเป็นปัญหา The good person is the problem. มันก็เกิดขึ้นกับเราเหมือนกัน That happens to us too. ไอเรานี่คนดี We're good people, แต่ปัญหามันก็เกิดกับเรา but we have problems. เพราะเห็นเราก็ไม่ต่างกับดาวิด We're not different from David. นี่แหละที่เราไม่พ้นปัญหา That's why we are not free และ from นี่แหละที่พระ problems. เจ้าเรียกเราให้มาหาพระเจ้า That is why God leads us เพราะ to มี come to คน Him. เดียวเท่านั้นที่จะเข้าไปในใจเราได้ Because there's only one person who can enter into our จง hearts. ดาวิดสารภาพในสดุดีบทที่32ข้อ And 5ถึ David ง7 confessed in Psalm chapter 32, ข้อ5ถึง 5 to 7. 7นี่คือคำสารภาพของดาวิด So that is his เมื่อ confession. เขาผิดพลาดไปแล้ว So when he did wrong, ในเวลาหน้าเขายังไม่รู้หรอกว่ามันผิด in that moment he didn't know it was เวลา wrong. มันผ่านไปแล้ว Time passed. พี่น้องเวลาเราทำอะไรผิดเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันผิด When you do something wrong, in that moment you don't know it's เวลามัน wrong. ผ่านไปแล้วเราถึงจะรู้ But as time passes, you know it's พอ wrong. มันผ่านไปแล้วดาวิดก็มาเขียน32บทที่ So 5ถึ as ง 7 time passed, David wrote Psalm chapter 32, verse 5 to 7. ข้าพระองค์สารภาพบาปของข้าพระองค์ต่อพระองค์และข้าพระองค์ก็ไม่ได้โทษบาปผิดของข้าพระองค์ไว้ข้าพระองค์ทูลว่าข้าพระองค์จะสารภาพการละเมิดของข้าพระองค์ต่อพระเจ้าแล้วพระองค์จะทรงยกโทษบาปของข้าพระองค์เหตุฉะนั้นขอให้ธรรมิกชนทุกคนอธิษฐานต่อพระองค์ในเวลาที่จะพบพระองค์ได้ในเวลาที่น้ำท่วมมากน้ำจะไม่มาถึงคนนั้นพระองค์ก็ทรงเป็นที่ซ่อนของข้าพระองค์พระองค์ทรงสงวนชีวิตข้าพระองค์ไว้ความยากลำบากพระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์ไว้ด้วยเพลงฉลองการช่วยกู้ Then I acknowledged my sin to you and did not cover up my iniquity. I said I will confess my transgression to the Lord, and you forgave the guilt of my sin. Therefore, let everyone who is godly pray to you while you may be found. Surely when the mighty waters rise, they will not reach him. You are my hiding place. You will protect me from trouble and surround me with songs of deliverance. พี่น้องจำเพลงนั้นได้นะ You remember that song? You are my hiding place You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. พี่น้องจำได้ปะ Remember that song? เพลงเดียวกันกับบทพระคัมภีร์ตอนนี้ That's the same song as what we're reading right now. มีอะไรที่จะช่วยกู้ได้ What can help us? มีแต่พระเจ้าเท่านั้น Only the Lord God. พอไปถึงข้อที่6เขาถึงบอกว่ายังไง And when you get to verse 6, what does ธร it รมิ say? กชนคือผู้เชื่อทั้งหลาย And let everyone who believes, ธรรมิกชนคือคนดีทั้งหลาย who is godly, who are good people, ธรรมิกชนคือคนสำนึกทั้งหลาย people who understand what they do, มาอธิษฐานกับพระเจ้าองค์นี้ come pray to you, Lord God, เพื่อพระองค์จะทรงยกโทษเราได้ so the Lord can forgive them. อย่ารอน้ำท่วมปาก Don't wait until the waters will อย่ารอ overflow. อยู่ใต้น้ Do not be under the ำอย่ารอ water. ปัญหาท่วมหัวท่ว Do ม not หู wait for the problems to จนไม่สามารถ overflow จะแก้ไขได้ until you cannot solve them. ปัญหาของดาวิดกำลังนำความเดือดร้อนมาสู่ครอบครัวของเขา For David's problem, this is affecting his family. ลองดูสิจากวันนั้นที่ทำไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหา From the day that he didn't know what he was doing was wrong, จากบทนี้ที่กำลังเกิดขึ้น and from this moment that it is happening, ดาวิดกำลังมองย้อนไป David is looking towards the past, ถึงตัวปัญหาที่ตัวเองกำลังสร้างขึ้น toward the problem that was creating this whole สาร scenario, ภาพกับพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว and he already confessed to the Lord อะไร God. มั่งคือความเลวร้ายที่มันเป็นปัญหาเกิดขึ้น What is the evil that happened? ลองดูนะมิสเตอร์สตาร์ฟอร์ด
ความล่มสลายทั้งครอบครัวเกิดขึ้นกับเขา If you look to Mr. Stafford, his whole family and life situation was ruined. แต่เพื่อที่เขาเองและภรรยาของเขาจะมาสรรเสริญพระเจ้าได้ But for his wife and himself to come and praise the Lord ส่วน God. ปัญหาที่เกิดขึ้นกับดาวิด But for the problem that happened for David, เราลองมาดูผลที่เกิดจากการกบฏต่อพระเจ้าและกบฏต่อตัวเองของเขา let's see the consequences of rebelling against God and to himself. ลูกก็มีเยอะหลายเมีย He had a lot of children because he had a lot of wives. คนหนึ่งชื่ออัมโนน One was named อัม Amnon. โนนข่มขืนน้องสาวที่ชื่อทามาซึ่งเป็นน้องต่างแม่ Amnon raped his half-sister Tamar. หลังจากข่มขืนเรียบร้อยวางแผนข่มขืนด้วยนะไม่ใช่ข่มขืนดื้อๆดึงๆเหมือนกับที่เราฟังข่าวในแมนฮัตตันอยู่นี้นะ Amnon premeditated this plan to rape his sister. It isn't like the things we hear in the city that are happening. พอหลังจากถูกข่มขืนเรียบร้อยแล้ว So after this happened, ดาวิดอยู่เฉย David did nothing. ไม่ทำอะไรสักอย่าง He did nothing at นั่น all. คือปัญหา That's the problem. เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นไม่ทำอะไรสักอย่างนั่นคือปัญหา So when the problem happens and you don't do anything, well, that's the problem. แล้วพอดีทามาเนี่ยเป็นน้องสาวของอับซาโลม And Tamar was the younger sister of Absalom. อับซาโลมนี่พอเลือดร้อน Absalom is someone who was hot-tempered รูปร่างหล่อนะคนนี้ and he is good-looking, ไม่มีทิฏฐิเลย and there's nothing to critique him about. มีประโยชน์เลยแล้วข้างนอกสวยข้างนอกหล่อข้างนอกดูดีข้างนอกดูงาม So what the benefit of looking good outside and inside? แต่ข้างในเต็มไปด้วยแผนการชั่วร้าย But on the inside, it's filled with evil plans. อารมณ์ร้าย He has hot temper. ความคิดร้าย He has bad thinking. มันจะไม่มีประโยชน์อะไร So what kind of benefit ใน is ที่สุด that? ความแค้นมันฝังอยู่ในใจของอับซาโลม And so there was revenge planted in his heart ที่อัมโนนข่มขืนน้องตัวเอง that Amnon raped his younger เขา sister. ก็วางแผนอีกแล้ว So he made a วาง plan. แผนเหมือนใครอะ Like who? ก็เหมือนดาวิดอะ Like David. ไปฆ่าคนอื่น To go kill someone. ฆ่าใครอะ Who? ฆ่าอัมโนน To kill Amnon. นี่คือครอบครัวฆ่ากันตายเอง That's a family who kills each other. เนี่ยนะความเกลียดชังเกิดขึ้นในครอบครัว A family filled with hate. เพราะฉะนั้นเมื่อใครทำอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นมันเริ่มลุกลามใหญ่โตไปกันใหญ่แล้ว So when someone does something, it's going to escalate to be even more bigger. พอหลังจากฆ่าอัมโนนตาย So after he kills อับ Amnon, ซาโลมทำยังไง what does Absalom ห do? นีเอาตัวรอด He flees. อ้าวแล้วเมื่อหนีเอาตัวรอดดาวิดทำอะไร So when he flees to save himself, what does อยู่ David do? เฉย David does nothing. ไม่แก้ไขปัญหา He does absolutely นั่น nothing. คือปัญหา That's the problem. อันแรกก็เป็นปัญหา So the first part is a problem. อันที่สองก็เป็นปัญหา The second part is a problem เพราะเหตุว่าคนที่เป็นตัวปัญหา because the person who is the problem ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นตัวปัญหา doesn't accept that they are the problem. เห็นหรือยังว่าปัญหามันเกิดขึ้นเพราะเหตุว่าบางทีเราต้องกลับมาดูตัวเราเช็คบ่อยๆเช็คบ่อย You see, sometimes the problems happen because you are the cause. You have to check yourself constantly. ๆถ้าตั้งแต่ที่อัมโนนกำลังข่มขืนทามา If ever since Amnon was raping Tamar ดาวิดคิดขึ้นได้ and David could think ว่าเขาเองก็ไปข่มขืนนางบัตเชบา that he took advantage of ภาพ Bathsheba, มันไม่ใช่ภาพใหม่เลย well, this isn't a new scenario. ภาพเก่า It's the old picture. ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิม History is repeating ผิด itself. ก็ผิดเหมือนเดิม Wrong is wrong. แล้วเมื่อไหร่ความถูกต้องมันจะเกิดขึ้น When is there going to be right? ทำไมดาวิดไม่ทำอะไร Why doesn't David do เพราะพระเจ้า anything? กำลังเสียบใจบาปของเขา Because the Lord is piercing through the sin in his heart. และเขาเองก็พยายามหลบบาปของเขา And he tries to hide from the sin. เมื่อพระเจ้าให้อับซาโลมฆ่าอัมโนน So when God allows Absalom to kill Amnon, ภาพบาปก็เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง the picture of sin is resurfacing. มันเหมือนบาปที่เขาวางแผนฆ่าอุริยาสามีของบัตเชบา It's almost picturesque to the sin that he committed to kill Uriah, who is Bathsheba's เอ๊ะ husband. จะทำยังไงดีอะ So what's he gonna do? หลบ Hide. อยู่ในกระดอง What's that? อย่างเหมันเต่า Oh, in his shell. เห็นไหมเวลาปัญหาเกิดอยู่ในเต่า You know, like a turtle, they hide in their shell. รอจนกระทั่งว่ามันระเบิด They wait until the problem is gonna explode. ทำไมรอนานขนาด Why นั้น you wait so long? ทำไมดาวิดรอนานจนกระทั่งสูญเสีย Why did David wait so long until there was so much destruction? พอหลังจากนั้นอับซาโลมหนีไปแล้ว3 ปี So after Absalom fled for 3 years, อัมโนนก็ตายแล้ว Amnon's dead, ดาวิดนี่ก็เป็นโรคซึมเศร้านะ and David had depression. ในที่สุดแล้วคิดถึงตรองใจคิดถึงอับซาโลมที่ฆ่าอัมโนนแล้วก็หนีไปคิดถึงว่าเขาเองจะต้องกลับมาให้ได้ So he thought about his beloved son Amnon, who killed his other son, Absalom, who killed his son Amnon, who fled because he killed his brother. ปัญหาที่ควรแก้ดันไม่แก้ Well, the problem happened, but he didn't solve the problem.
ปัญหาที่จะไปเอาอับซาโลมกลับมาเยรูซาเล็มซึ่งไม่ควรจะไปแก้ตรงจุดของปัญหาคนอื่นก็ดันพาเข้าไปยุ่ง And the problem that shouldn't have even happened was his plan to bring Absalom back to Jerusalem. He shouldn't have done that. นี่มันเหมือนเรื่องชีวิตประจำวันของเราหรือเปล่าพี่น้อง Is it really reflective of our หลายครั้ง situation? ปัญหาเราไม่แก้ Sometimes for our problems we don't do anything เรา about ชอบ it, ไปแก้ยุ่งเรื่องชาวบ้าน but we like to dig our noses into other people's business. เหมือนดาวิดน่ะ Like David, เห็นไหมพอมันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย when there's a problem that happens, ก็ไปรับไอ้ตัวปัญหาเข้ามา well, he accepts the problem that's happening, และในที่สุดแล้วไอ้ตัวปัญหามันก็เป็นปัญหาของมัน and then the other problem is gonna be his ไอ้ problem. ที่มันหนีไปนั่นน่ะรากของอื่นก็อยู่ในชีวิตของมัน And Absalom fled, but there's still the root of bitterness in his heart. พอไปรับมันกลับมาอยู่ที่เยรูซาเล็ม So when he brings him back to Jerusalem, รากนั้นมันก็อยู่ข้างใน that root is still แล้ inside, วมันกำลังขยายสาขา and the root is expanding, แล้วมันเพิ่มมากยิ่งขึ้น and it's growing. ความเกลียดมากขึ้น The hate is ความ growing. โกรธมากขึ้น The aggression is growing. และสิ่งที่อับซาโลมรู้ทันทีทันใดคืออะไร And what does Absalom know? ดาวิดมันช่างอ่อนแอพ่อเรานี่มันช่างอ่อนแอจริง David is weak. My father is so weak. ๆจะพึ่งได้หรือเนี่ยพ่อเราเป็นอย่างนี้ Could I really trust and rely on my dad like ใน that? ที่สุดแล้วสิ่งที่อับซาโลมกำลังคิดอยู่ในใจ So what is Absalom thinking in his heart? ร่วมกับสมุนแวดล้อม He's going to adjust to his surroundings. และเขาเองก็วางแผนจะชิงบัลลังก์พ่อเขา And he's going to rebel against his father. วิธีนั้นเนียนมาก So it's a really smooth way of doing เขา it. ให้ทหารให้คนพลม้า50 คนวิ่งนำขบวนรบไปข้างหน้า So he's getting the army members to go in front of him. แล้วเขาก็นั่งบนเชริออตบนม้ารบรถรบ And he sits on top of the chariot. แล้วก็ตามทหารก็วิ่งไปเหมือนกับตัวเขาเองเป็นฮีโร่นักรบผู้ยิ่งใหญ่ And he's following this army of soldiers. It's almost as if he's a เพื่อ hero. จะอวดประชาชนทั่วกรุงเยรูซาเล็ To ม show off to everybody in Jerusalem วันนี้ฮีโร่มาแล้วนะ that the hero has come เพื่อจะประจานดาวิด to come and speak out against และเพื่อ David จะเปิดตัวเองกับประชาชน and to expose himself to the เพื่อ public จะหาเสียงขึ้นเป็นกษัตริย์ to find the fame and voice to be the new วัน king. ดีคืนดีก็ไปนั่งอยู่ที่หน้าประตูเมือง And then he sat at the city gate แล้วก็ตัดสินคดีความของคนนั้นมีปัญหาคนนี้มีปัญหาแล้วก็หาเสียงบอกว่านี่ถ้าเลือกฉันเป็นกษัตริย์ปัญหาของคุณได้รับการแก้ไข and he was talking amongst the people and they were sharing their problems. He said, oh, if you choose me to be your king, I can solve all your problems. เห็นไหมดาวิดเล่นกับใครเนี่ย You know who David playing with? เล่นกับคนที่ซาตานกำลังอยู่เบื้องหลังชักใยอยู่ David is playing with somebody in which Satan is behind. ถ้าเขาเองไม่แก้ไขปัญหาน่ะ So if he doesn't solve the problem, ถ้าเขาเองไม่ในเวลานี้เนี่ยไม่รู้ว่าตัวปัญหาในเวลานี้คือตัวเขาเองน่ะ if he doesn't know that he is the problem in that moment, ในที่สุดแล้วสิ่งที่อับซาโลมวางแผนขั้นต่อไป then Absalom's next step, ประชาชนรู้จักเขาแล้วเรียบร้อย the public already knows about him. เขาเข้าไปหาดาวิด So he goes to David again เขาบอกดาวิดบอกว่า and he says to David, เสด็จพ่อ Father, ส่งข้าพระองค์ไปเฮบรอน send me to Hebron เพื่อจะไปเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านของ so เรา I can go visit our neighbors there. โอ้โหดาวิดก็ไม่รู้ทันนี่เห็นอีพ่ออ่อนแอมเป็นอย่างเงี้ยเห็นยัง And David, he's a weak father. He cannot read the game of his son. แล้วเขาก็อวยพรอีกขอไปเป็นสุขเถิดลูกเอ๋ย And he blessed his son, okay, go with peace. ไม่รู้เลย Yes. ว่าลูกตัวเองกำลังวางแผนอะไรอยู่ He has no idea what his son is planning. ในที่สุดแล้วเห็นหรือยังพอหลังจากนั้นอับซาโลมไปฟอร์มรัฐบาลเงาอยู่ที่เฮบรอน And after that, Absalom was forming his own sort of government in Hebron. มันใครมันฉลาดแกมโกงกว่ากัน Who's smarter than who here? ใครใช้ใครในตอนนี้ Who's using who here? ดูเหมือนว่าดาวิดกำลังใช้อับซาโลมไปสารสัมพันธ์กับเฮบรอน It seems like David is using Absalom to build connections in Hebron. แต่หารู้ไหมว่าอับซาโลมกำลังไปซ่องสุมกำลังที่เฮบรอน But little does he know, Absalom is going there to build up his own แล้ว strength. เขาวางแผนกับคนที่อยู่ที่เยรูซาเล็มว่า He's plotting with the people in Jerusalem ถ้าอับซาโลมส่งข่าวมาหาเขาเมื่อไหร่ that whenever Absalom gives them the sign, เมื่อไหร่ได้ยินเสียงแตรเขาสัตว์ดังขึ้น whenever they hear the sound of the horn, ประชาชนทั้งเยรูซาเล็มให้ตะโกนว่า the whole of Jerusalem are going to shout out, อับซาโลมคิงส์ของเฮบรอน Absalom, king of Hebron. โอ้โหพอดาวิดได้ยินรู้ทันทีเลย So when David knew about ต้องตัด this, สินใจ he had to make the เห็น decision. หรือยังตัดสินใจมีแค่2 อย่างแค่นั้น There's only 2 things he can do. 1อยู่ที่นี่ต่อ First, continue to stay there. 2หนี Second, to flee. ถ้าอยู่ที่นี่ต้องสู้ If he stays there, he has to fight เพราะลูกตัวเองประกาศสงครามแล้ว because his own son has declared war. ถ้าหนีไม่ต้องมีเสียเลือดเสียเนื้อ But if he flees, he doesn't
doesn't have to risk his life. พี่น้องบางทีเราต้องมาตัดสินใจเหมือนกัน Sometimes you have to make a decision กับปัญหาที่เราสร้างขึ้น with the problems that you create. เราจะอยู่เพื่อแก้ไขปัญหา Are you going to be there to solve the problem? เสร็จเรียบร้อยแล้วปัญหาขยายใหญ่โต And then the problem escalates. แล้วเราก็อ่อนแอเกินกว่าปัญหา And you're weaker than the problem. แล้วมันก็แก้ไม่ได้ And you can't solve the เราก็ problem. ตายกับปัญหา And you die with the หรือ problem. ว่าเราหลบไปก่อน Or you're going to flee. หรือว่าหนีไปก่อน Or you're going to go away. หรือว่าไปตั้งหลักก่อน Or you're going to just compose หรือว่า yourself. ไปคิดให้รอบคอบก่อน Or you're going to think carefully. ในที่สุดดาวิดได้รับคำตอบจากพระเจ้า Ultimately, David received the answer from God. ออกไป Flee. ออกไป Go out. เพื่อจะไปตั้งหลักแก้ปัญหา So you can go compose yourself and figure out what to do. พี่น้องมาถึงจุดนี้ We're at this point. เราเรียนรู้จากดาวิดอยู่อย่างหนึ่ง We know one thing about David. ดาวิดกำลังสอนเราบอกว่าไง David is teaching us ปัญ something. หามันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา Problems happen at all times. จำเอาไว้บอกกับตัวเราเอง Remember this and tell yourself never quit to never quit. จะไม่ give up กับทุกปัญหา You're never going to give up to any จะ problem. เอาปัญหาที่มีอยู่มาพูดกับพระเจ้าของเรา And you're going to bring this problem and bring it to the Lord God. หลายคนพ่ายแพ้ปัญหา Some people fall down to the problem. หลายคนทิ้งพระเจ้าอยู่กับปัญหา And some people leave the Lord God but stay with the หลาย problem. คนคิดว่าพระเจ้าทิ้งเขาเขาเลยอยู่ในปัญหา But some people think that God leaves them and then they're with the problem because of that. บางทีนั่นนะการอยู่กับปัญหาทำให้สายตาเราผิดพลาดหมด Sometimes when you stay with the problem, your eyesight gets messed up. ดาวิดแม้จะร้องไห้แทบตาย Even though David would shed so many tears, ก็ไม่เปลี่ยนกบฏให้เป็นคนที่สัตย์ซื่อได้ it wouldn't change this rebellious person to be a faithful ก็ไม่ person. เปลี่ยนใจขมขื่นของอับซาโลมให้เป็นใจซื่อสัตย์กับพระเจ้าได้ It wouldn't change the heart of revenge in Absalom to be a heart of นี่อย่างห faith. นึงเขาต้องมากลับพิจารณาตัวเองแล้ว There's one thing he has to do is to ที examine ละนิดที himself, ละหน่อยทีละเล็กทีละน้อย little by little. เขาต้องบอกกับตัวเองว่าไง He has to tell ตัว himself เขาเองจะไม่ยอมแพ้กับปัญหาก่อน he cannot give up to the problem first. เขาเองจะต้องมั่นคงอยู่ในความเชื่อในพระเจ้าอยู่สม่ำเสมอ He has to be steadfast in his faith to the Lord โอ้ God. พี่น้องพระวจนะของพระเจ้ารับรองไว้ The word of the Lord God states สุภาษิต this. บทที่3ข้อ5บอกว่า Proverbs chapter 3 จง verse วางใจ 5. ในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเอง Then you will trust in the Lord God with all your heart and lean not on your own ถ้า understanding. เรากำลังอยู่กลางปัญหา When you're in the midst of problems, เรากำลังเผชิญน้ำท่วมชีวิตเรา you're in the midst of a flood of problems. เราต้องระวังวิธีคิดของเรา And you have to be wary of your way of thinking. เราต้องระวังขบวนการที่จะลงมือทำของเรา And you have to be wary of the actions you may take. สองอย่างต้องระวัง Two things you have to be careful. วิธีคิดต้องระวัง The way you think วิธีลงมือทำก็ต้องระวัง and the way you act. แล้วจะทำยังไงอ่ะ So what are you going to do? สุภาษิตบอกเราแล้ว What does Proverbs say? ใจจากใจเราไปไว้ใจพระเจ้า Trust in the Lord God with all your heart. ไว้ใจตัวเองมันจะนำแต่ปัญหาเพิ่มขึ้น If you trust in yourself with all your heart, your problems are going to escalate. ย้ายไปวางใจพระเจ้า You place your trust in the Lord นั่น God. เขาเรียกว่าความเชื่อ That's what they call faith. เป็นพระเจ้าเท่านั้นที่จะนำย่างก้าวไม่ใช่เราจะนำพระเจ้า God alone can lead you. You're not going to lead God. ในที่สุดแล้วพระเจ้าสำแดงให้ดาวิดเห็นคืออะไร And so God shows David what? ที่เราอ่านไปเรียบร้อยแล้ว What we just read. เห็นไหมคนคนหนึ่งชื่ออิตไทซึ่งเป็นคนฟิลิสเตียก็มาเผชิญหน้ากับดาวิด Someone whose name is Ittai, who is a Philistine, comes in front of David. ในขณะที่เขากำลังหนีอับซาโลม So จากเยรูซาเล็ม as he's fleeing from Absalom, fleeing out of Jerusalem, เขาก็มาพูดกับดาวิดว่าไง he speaks to David. กษัตริย์ดาวิด He says, King David, ข้าพระองค์จะไม่ไปไหนหรอก I'm not going to go anywhere. ถ้าสมมุติพระองค์อยู่ที่ไหนข้าพระองค์จะอยู่ที่นั่น Wherever you go, I will go. พระองค์จะเป็นพระองค์จะตายข้าพระองค์ก็จะอยู่ที่นั่น If you live or die, I'm going to be there พวก too. พี่น้องใครจะมาสร้างสเตทเมนต์อย่างนี้มั่งเนี่ย Who would ever make that kind of statement to you? ดูในข้อที่21 Let's look in verse นี่คือสิ่งที่ 21. เขาได้พูดไว้ This is what he says. สิ่งที่เขาเองได้ยืนหยัดต่อกษัตริย์ดาวิด This is what he replies to the Lord God, to the king. พี่น้องดูข้อที่21 Let's look in verse 21. แต่อิตไททูลตอบพระราชาว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ชั้นใดและพระราชาเจ้านายของข้าพระบาททรงพระชนอยู่แน่ชั้นใดพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทเสด็จประทับที่ไหนจะสิ้นพระชนหรือจะทรงพระชนข้าพระองค์ก็จะขออยู่ที่นั่น But Ittai replied to the king, As surely as the Lord lives and as my lord the king lives, wherever my lord the king may be, whenever it may mean life or death, there will be your servant. บางทีพระเจ้าส่งใครก็ไม่รู้เข้ามาในชีวิต Sometimes God sends who knows what into your life. เนี่ยคนฟิลิสเตียเนี่ยคือคนศัตรูนะ You know, the Philistines are the enemy. เพราะฉะนั้นไม่ใช่คนอิสราเอลคนยิวด้วยกันนะ And they aren't friendly with, Israelites, Jews. เพราะฉะนั้นเนี่ยศัตรูเนี่ยมาเห็นใจดาวิดลงที่นั่น So this enemy can see the heart of David. และสิ่งที่อิตไทพูดในเวลานี้โอ้โห
ฟังและไพเราะเพราะพริ้งมาก And what Ittai says in this moment is so beautiful. คนต่างชาติยกย่องพระเจ้า This Gentile is revering the Lord God. พระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดเขารู้จักพระเจ้าเปล่า And he said, as surely as the Lord lives, you think he knows about the Lord? ก็แสดงว่าเขาเห็นดาวิดอะสิ Well, I guess that means he sees David. เขาเลยให้กำลังใจดาวิดด้วย And so he gives encouragement to David. ในขณะที่ดาวิดเองกำลังทุกข์โศกเศร้าเสียใจกับสิ่งปัญหาที่เป็นอยู่ As David is in this sorrow, อิทไทยกำลังพูดให้เขาเองได้เห็นว่าพระเจ้าก็อยู่กับดาวิดและเขาก็เห็นพระเจ้าอยู่นะ Ittai is saying that the Lord God is with David, and Ittai can see that. พี่น้องถ้าเราไม่ควิด If we do not quit, ถ้าเราไม่ยกเลิกความเชื่อของเราที่มีกับพระเจ้า if we do not quit the faith we have in God, แม้ความเชื่อของเราจะหมิ่นเมย์จะเล็กน้อยขนาดไหนก็ตาม no matter how small your faith may be, แต่เราไม่หนีพระเจ้า you never run away from God, ยืนหยัดอยู่เคียงข้างในขณะที่เราเองกำลังทุกข์ระทม and you remain faithful despite being in the พระ problems. เจ้าจะส่งใครไม่รู้มาพูดกับเรา The Lord's going to send who knows what to speak to you. และสิ่งที่พระเจ้ากำลังให้เราได้ยินนั้นคือสิ่งที่เขาเองกำลังเห็นพระเจ้าในชีวิตของเรา And what you hear from that person is what the Lord God sees in you. และเขาก็บอกกับอิทไทยก็บอกกับดาวิด And Ittai said to David, เขาจะไม่หนีไปไหน he's not going to go นั่น anywhere. คือความสัตย์ซื่อและความจงรักภักดี That's what we call the faithfulness. ชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้ามันยาก A life that follows the will of God is hard. มันจะไม่ยากได้ไงอะ How could it not be พ hard? ระเยซูคริสต์ก็พูดไว้ในลูกาบทที่9ข้อ5 7ข้อ The Lord 5 God said in Luke chapter 8บทที่ chapter 9ข้อ 9, 57ข้อ 57, 58เมื่อมีคนมา 56. ถามพระเยซูคริสต์ So someone had a question came to the พระ Lord องค์จะไป God. ทางไหนครับพระองค์จะไปทางนั้นโอ้โหนี่สร้างสเตทเมนต์อีกแล้ว Wherever you go, Lord God, I'm going to go there too. There's another statement โอ้ there. พระองค์เจ้าข้านี่แสดงว่ายังไงไม่ได้เชื่อพระองค์ตามพระองค์ไปไหนไปนั่นเลย You know, whenever you go, Lord God, I'm going to follow you there. พอพระองค์บอกว่ายังไง What does God say? หมาจิ้งจอกยังมีโพรงและนกในอากาศก็ยังมีรังแต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่วางศีรษะ Is that a fox? อย่า A fox and the bird of the air have a place to stay, and then why wouldn't you? เห็นไหมพระเยซูคริสต์พูดเรียบร้อยแล้ว The Lord already said หนึ่ง that. เราจะมีความทุกข์ When you're going to have sorrow, พอมาถึงตรงนี้เราจะตามพระเยซูคริสต์จริงเหรอเนี่ย and at that point, are you really going to follow God? เห็นไหมไม่มีอะไรสักอย่างเป็นของตัวเอง Nothing is really ก็ yours. แสดงว่าเราจะทุกข์ด้วย Well, again, that means you're going to be in Yung ganyan, sorrow. Are you still going to be faithful? จะควิดไหม Are you going to quit? ถ้าควิดก็ทัน If you quit, well, sure. แต่ปัญหาจะรออยู่ Problems are still going to แต่ await ถ้ายืน you. หยัด But if you're faithful, พระองค์จะนำเราผ่านปัญหานั้นไป the ได้ Lord will lead you past the problems. เดวิดไว้ใจพระเจ้า David trusts in the Lord มั่น God คงในพระเมตตาของพระอง and ค์ remain strong in His เห็นหรือยัง promise. อย่าทิ้งพระเจ้า Do not let go of the Lord ปัญหา God. มันจะกัดเรานานแค่ไหนก็ตาม No matter how long the problems are eating at เราจะ you, ดื้อกับปัญหานานเท่าไหร่ก็ตาม no matter how stubborn you are with the เหมือน problems, กับที่ดาวิดดื้อกับปัญหาที่เขามีอยู่ just as David was stubborn with ไม่ the ใช่ง่าย problem. นะกว่าที่เขาเองจะสารภาพกับพระเจ้าเนี่ย It's not easy for him to just confess to the แต่ Lord. เมื่อเขาสารภาพกับพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว But once he confesses, เขามั่นใจสำหรับพระเมตตาของพระเจ้า he is confident in the grace of the Lord เหมือน God. เพลงที่เราร้องตะกี้นี้ Just like the song we sung. ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยั้งหยุด The steadfast love of the Lord พระ never เมตตาของพ ceases. ระองค์หลั่งลงมาอยู่เสมอ The steadfast Lord never comes ตื่น to เช้า end. มาก็ใหม่อีกแล้ว Every morning is new. นั่นคือสิ่งที่พระเจ้ามีต่อเรา And that's what the Lord God has to และนั่นคือพระ us. สัญญาที่พระองค์พูดกับเรา That's the promise he has with ลองดู us. สิพระเจ้ามีเมตตากษัตริย์ดาวิดยังไง And how is the Lord merciful to David? ในข้อที่ Verse 24 24. สาโดกปุโรหิตก็กับเล็กคนเลวีก็หามหีบพันธสัญญามา So Zadok the priest was there too, and the Levites were there. They were carrying the ark. หามมายังที่ที่ดาวิดอยู่ They were carrying the ark to where David was. เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นปุโรหิตอีกคนหนึ่งก็เผาเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้าที่นั่น And after that, another priest did a sacrifice offering to there. รอจนกระทั่งว่ากษัตริย์ดาวิดแล้วก็ประชาชนทั้งหมดที่จะฟรีจะหนีออกจากเยรูซาเล็มออกไปจนหมด And waited until David and the people fled from Jerusalem. และในที่สุดดาวิดก็สั่งสาโดกบอกว่า And so David ordered to Zadok, กลับไป go back เอาหีบพันธสัญญากลับไป and bring the ark back, เพราะว่าหีบพันธสัญญาเหมาะกับพระวิหารของพระเจ้า because the ark has to be in the temple. และสิ่งที่ดาวิดเองกำลังขอบคุณพระเจ้าในเวลานี้คือ And what David is thanking the Lord God in this time อยู่ในข้อที่ is 25 in verse 25. และพระราชาก็ตรัสกับสาโดกว่าจงหาหีบพระเจ้ากลับเข้าไปในเมืองเถิดหากว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยเราพระองค์จะทรงโปรดนำเรากลับมาให้เห็นหีบนั้นกับที่ประทับของพระองค์ด้วย And the king said to Zadok, take the ark of God back into the city. If I find favor in the Lord's eyes, he will bring me back and let me see it in his dwelling place again. พระสัญญาของพระเจ้าจากหีบพระสัญญาของเจ้านั่นคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าพระองค์สถิตอยู่ด้วย So this is symbolic. The ark is symbolic that the Lord is with them. ถ้าดาวิดเห็นแก่ตัว If David was selfish, เขาจะให้ปุโรหิตแบกหีบพันธสัญญาไปกับเขา he would have had the priest
carry the ark with him. แต่เพราะดาวิดไม่ใช่คนเห็นแก่ตัว But because David was not selfish, เมื่อเขาไม่เห็นแก่ตัว when he was not selfish, เขาเห็นเก็บบ้านเมืองที่พระเจ้าประทานให้ he saw the great city that the Lord had given to เขา him. เห็นแก่พระวิหารของพระเจ้าที่พระเจ้าเองสร้างขึ้น And he saw the temple that the Lord God had built. ที่พันธสัญญาเหมาะกับพระวิหารของพระ And เจ้า the ark is suitable to be in the temple. ไม่ใช่เหมาะกับคนบาปที่เห็นแก่ตัว The ark is not suitable to a sinner who is selfish. ในที่สุดแล้วซาโดก็นำหีบพันธสัญญากลับเข้าไปในเมือง So ultimately, Zadok brings the ark back into the city. ดาวิดเองเขายอมรับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ So ว David, he admits to the problem he has. เขารู้แล้วตอนนี้เขาสร้างปัญหา And he knows that he's caused the problem. และเขาเองก็ย้ายจากสิ่งที่เขาเองสำนึกเอามาวางใจพระเจ้าว่าจะช่วยเขาแก้ไขปัญหา So he shifts his focus to the Lord God to ask Lord God to help him to solve the problem. การเปิดใจกับพระเจ้าทำให้ปัญหาหลุดไป When you open your heart to the Lord God, well then you'll be free from มัน problems. ยากไหม Is it hard? ยากสิทำไมจะไม่ยาก Of course it's hard. เปิดใจไม่ว่าจะเปิดนิดหน่อยไม่ว่าจะเปิดมากอะแต่เราไปจิ้มในจุดที่เราเองกำลังทำผิดอะยากทั้งนั้นแหละ If you open up your heart a little bit or a lot, if it pierces through a problem you have, well it's gonna hurt. โอ้พี่น้องวันนี้เราจะเรียน Today we're gonna learn. นั่นคือเรื่องราวทั้งหมด That's just the history. นั่นคือสิ่งที่เราเองเรียนรู้ในส่วนหนึ่งแล้ว That's just a part that we know. วันนี้เราจะดีลกับปัญหาของเรา We're gonna deal with our เรา problems. จะเข้าใจปัญหาของเรา We're gonna understand our แต่ problems. ดาวิดเขาเข้าใจปัญหาของเขา If David could understand his และพระเจ้า problems ช่วยแก้ไขปัญหาเขา and the Lord could help his problems, ถ้าเราเข้าใจปัญหาเรา if you understand your problem, เราเองก็จะได้รับการช่วยแก้ไขในปัญหาของเรา then you will receive help to solve your 7 ประ problem. การ There's 7 parts. ฟังดี Listen carefully. ๆจดไว้ Write it down. เพราะนี่คือสิ่งที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิต That's something you can take with you throughout your whole นี่ life. คือวิธีที่พระเจ้าช่วยเราตลอดชีวิตของเรา And these are the methods that God is going to ไม่ help ว่า you วิ with. กฤตที่ผ่านมาวิกฤตที่เจอเวลานี้วิกฤตที่จะเจอในอนาคต No matter if it's something you faced in the past, you're facing right now, or you will face in the 7 ป future, ระการนี้ช่วยเราฝ่าวิกฤตได้ these 7 parts can help you plow through these 7 problems. ประการนี้สามารถทำให้เราทะลวงความมืดของปัญหาได้ And these 7 things can help you pierce through the darkness. ประการแรก The first one, หากวิกฤตปัญหาที่เกิดขึ้น if a trouble happens to you ทำให้เราพบความเจ็บปวด and it gives you pain, คิดว่านั่นเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ think that that's just a normal thing that happens to human beings. อย่าไปคิดเลยร้องห่มร้องไห้ตีอกชกหัววุ่นวายขาดความสุขเหมือนโลกจะแตกมันเป็นเรื่องธรรมดา Don't overreact. Don't escalate the situation. It's normal. เพราะมันเกิดกับทุกคน It happens to everybody, มันเกิดกับทุกครอบครัว every family, มันเกิดกับทุกคนที่ขัดแย้ง with everybody who has problems with someone else. ไอ้คำว่าขัดแย้งมันก็เป็นปัญหาแล้ว And the word conflict is already a problem. เพราะฉะนั้นเมื่อวิกฤตเกิดขึ้นอย่างนี้แน่นอนว่าความเจ็บปวดมันจะอยู่ตรงนั้น So if this problem is happening, of course there's going to be pain. ยอมรับว่ามันเป็นธรรมชาติ Accept that it's natural. ยอมรับมันเป็นเรื่องธรรมดา Accept it's normal. ง่ายมากเลย It's easy. นี่คือข้อแรก That's the first part. มันเกิดขึ้นกับเรา It happens to you. ธรรมดา It's normal. แล้วไม่ใช่ธรรมดาเฉยๆนะ It's not just normal, ก้มหัว ในเวลาที่มันเป็นปัญหานะก้มหัว but at the time that it is a problem, bow down. พระองค์เจ้าค่ะ Lord God, เกิดกับคนอื่นได้ it can happen to other people. เกิดกับดาวิดได้ It can happen to David. เกิดกับมิสเตอร์มิสซิสสแตฟฟอร์ดได้ It can happen to Mr. and Mrs. ก็ Stafford. เกิดกับข้าพระองค์ได้ And so it can happen to me. ขอบคุณพระองค์ Thank you, God. ขอบคุณปัญหา Thank you for the problem. ขอข้าพระองค์ยืนบนปัญหา And may I stand on the นี่คือประ problem. การแรก That's the first ประ part. การที่สอง The second part. วิกฤตปัญหาที่เกิดขึ้น For the problem that happens to you, พยายามคิดก่อน think first. ตะกี้เราบอกแล้วว่า คิด We already just said you have to think. เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดขบวนการความคิดให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นหมวดเป็นหมู่ในแต่ละปัญหาอย่ามั่ว You have to think and compose your thoughts. You can't jumble it all together. อย่าเอาปัญหานั้นมาสานปัญหานี้ You shouldn't bring this problem, combine it with that problem. โอ้ถ้าคนนั้นไม่ทำอย่างนั้นเราคงไม่ติดล่างแหไปด้วย Wait, if someone didn't do this one, then I wouldn't have to do ถ้า that. พ่อเราไม่เป็นคนอ่อนแอเราคงจะเข้มแข็ง If my dad wasn't so weak, then I would have been strong. ถ้าพ่อเรารวยป่านนี้เราคงไม่ทำนา If my dad was rich, I wouldn't have to work in the farm. อย่าไปเอาปัญหามามั่วกัน Don't mix the problems together. และอย่าไปทำให้เราดูเหมือนกับว่าเราเองไม่มีปัญหา And don't make it seem like you don't have any มัน problems. เป็นปัญหาเราบอกมันเป็นปัญหา If you have a problem, just say it. ตอนนี้มันกำลังพันกันวุ่นวายแล้วก็บอกมันพันกันวุ่นวาย If the problems are tangling with each other, just say they're เพราะฉะ tangling with นั้น each other. คิด
after that, think. ใคร่ครวญ Think carefully. เสร็จเรียบร้อยจัดหมวดหมู่มัน And then compose your thoughts. ลองดูซิว่าในเวลาเนี้ยหมวดหมู่ของมันเป็นเรื่องตัวเราเองไหมปัญหาเราไหม If your thoughts are jumbling and they're about problems of yourself, ปัญหาของเราคือเราเป็นคนขี้กลัว maybe your problem is you're afraid. ปัญหาของเราคือเราเป็นคนคิดมาก Maybe you think too much. ปัญหาเราเป็นคนขี้อาย Maybe you're too shy. ปัญหาของเราเป็นคนเข้าคนไม่ได้ Maybe you cannot go along with other people จัดหมวด well. หมู่มัน Compose it อย่า together. ไปบอกว่าไงเนี่ยนะถ้าสมมติว่าเราเองไปอยู่ที่โน่นนะเราคงจะดีกว่านี้อย่าไปมั่ว Don't mess it up and say, well, if I were somewhere else, I wouldn't even have these problems in the first place. เพราะฉะนั้นจัดหมวดหมู่เรียบร้อยแล้วลองดูว่าเราอยู่หมวดหมู่ไหน So if you compose it and align it, you're going to see where you are. เราไปดูซิอีกหมวดหมู่นึงเราจัดมันดึงมันออกมาซิไอ้ที่มันกำลังพันกันวุ่นวายเนี่ย You're going to separate it strand by strand and what is being tangled. อ๋อไอ้นี่เราไม่ได้ทำนี่ Well, this thing I didn't even do. เพราะฉะนั้นงานนี้เป็นงานที่คนคนนั้นรับผิดชอบแต่เขาวางไว้แล้วเราไปอยู่ในนั้นพอดีและปัญหานั้นเราเองไปหยิบแต่เราไม่ได้ทำ So this thing, someone else actually caused a problem, but I was there and they did nothing, so the problem just came to me. แยกหมวดหมู่ออกไป You have to separate it. นี่คนอื่นท This is someone else ำ did. เอาไปวางไว้ตรงนั้น So bring it there, เราก็ได้แก้ไขเรียบร้อย and แล้ว you already saw the problem. แล้วทำไมมันเป็นโลกนี้ล่ะ So what if this, ปัญหาโลกปัญ what หา about ใน the โลก problem นี้ in the world? ปัญหาน้ำท่วม Floods? โอ้โหสโนว์เต็มไปหมดสโนว์ Oh, there's so much snow. นั่นคือปัญหา That's the problem. มาจากไหนนะ Where does it come from? แก้ได้ไหม Can you fix it? เราแก้ไม่ได้ You can't. แยกมันออกมา So separate it. มันกระทบเราไหม Is it affecting ถ้า you? มันกระทบเรา If so, ส่วนรวมรับรู้ไหม does everybody know? เรียกส่วนรวมมารับรู้ร่วมกัน Bring everybody to know about it. นั่นอีกขมวดอีกหมวดหมู่หนึ่ง That's another part. เห็นหรือยังวิธีแก้ไขปัญหา That's the way to solve the นั่งลง problem. คิด Think. ดาวิดนั่งลงคิด David sat down and thought, มันเหลือแค่สองวิธี and there were two ways for him: fight to fight กับ flee or to flee. สู้หรือหนี To fight or to flee. ถ้าสู้ If he was going to fight, แพ้ยับเยิน he would have been defeated. ถ้าหนี If he was going to flee, สามารถไปตั้งหลักได้ he could compose himself. พี่น้องสองอย่าง There are two things for us, สำหรับปัญหาที่มันเรากำลังกระทบอยู่ for the problems that are affecting us right now. ลองดูซิว่าที่เราเองกำลังวุ่นวายกับมันอยู่เนี่ย For the problems that are with us right now. เราจะสู้จนได้จะให้มันได้มาจนได้ทั้งที่หัวโขกฝาเจ็บก็เจ็บเราจะสู้จนได้หรือไม่ Are you able to fight it although you're going to just beat your head against the wall every time you try to fight? หรือถอยตั้งหลัก Or are you going to back away and compose yourself? ดาวิดเลือกถอยตั้งหลัก David chose to back away and compose himself เพราะเอาสองอย่างขึ้นตาช่างเรียบร้อยแล้ว because he put both things on the scale. ถ้าเขาสู้ If he was to fight, พระเจ้าเสื่อมเสียเกียรติ the Lord would lose his honor เพราะเยรูซาเล็มคือที่ที่พระเจ้าทรงอวยพระพร because Jerusalem was a place in which the Lord God was blessing. และในที่สุดแล้วสงครามกลางเมืองก็จะเกิดขึ้นในเยรูซาเล็ม And so there would be war in the Holy Land of เป็น Jerusalem. สงครามของผู้เชื่อพระเจ้าครอบครัวผู้เชื่อพระเจ้าลุกขึ้นสู้กันเอง And it would be a war of believers, of a family of believers who were bringing this conflict to one another. คิดแล้วก็คิดอีก So he thought and he thought. เพราะฉะนั้นเมื่อคิดแล้วคิดอีก So when he thought and he thought once again, เขาเลยตัดสินใจที่จะถอยออกไป that's why he made the decision to back away. ถอยอย่างสง่างาม To back away gracefully. แม้ว่าใจข้างในจะเจ็บปวด No matter if there was so much pain inside his heart, ความตายก็ไม่เกิดขึ้น death didn't happen, สงครามก็ไม่เกิดขึ้น war didn't happen, ปัญหาก็ได้รับการแก้ไข and the problem was solved. เพราะว่าตัวปัญหาคือดาวิด Because the cause of the problem was David. เขาเอาตัวซึ่งเป็นปัญหาของเขาออกไปเสียจากจุดที่เขาอยู่ And he brought himself, which was the problem, out so there was no longer a ศั problem. กดิ์ศรีของเยรูซาเล็มก็ยังอยู่ And the glory and the holiness of Jerusalem still remained. ชีวิตประชาชนก็ยังอยู่ And the life of the public still remained. ศักดิ์ศรีของพระเจ้าก็อยู่ในชีวิตของดาวิด And the glory of God was in David's life. พี่น้องในชีวิตของเราเจออย่างนี้มั้งครับ In your life, do you have that at all? ที่จะต้องเลือก That you had to choose? มีอย่างนี้มั้งหรือเปล่าที่เราต้องจัดหมวดหมู่ Do you have anything you had to compose yourself to? เรามองปัญหาที่กระทบชีวิตเราแบบไหน How do you view the problems in your life? เรามองมุมแคบ Maybe you view it in a narrow lens. แค่นี้หรือเปล่า Maybe that small. ๆถ้าแค่นี้เราเห็นแค่นี้ If it's that small, you see just that หรือเรา much. มองมุมกว้าง Or you view it with a wide lens. และมุมกว้างแค่นี้ก็ยังไม่เห็นรอบด้านน่ะ And with the wide lens, you can't even see 360. ถ้าสมมุติว่าเรามองมุมกว้างแค่นี้แค่180แค่นั้นเอง If you see just this much, it's only 180. แต่ถ้าเราหันมานิดนึง But if you just turn your head a little bit, เราเห็นได้อีกครึ่งนึง you can see another half. หันไปอีกด้านนึง And you look to the other side, เห็นอีกครึ่งนึ you ง see the other half. 360ครบ And
And then you have 360 view. นี่คือมุมกว้าง That is the wide view. แก้ไขปัญหามองมุมกว้าง When you want to solve problems, have a wide view. อย่ามองมุมแคบ Don't look with a narrow มุม lens. แคบเรียกว่ามุมเห็นแก่ตัว The narrow lens means you're selfish. มุมกว้างคือมุมคำตอบ And the wide lens is the ที่ answer, พระเจ้าประทานโอกาสให้เป็นทางออก which the Lord God gives you the opportunity. ประการที่สาม The third part. ถ้าวิกฤตปัญหาเกิดขึ้น If there's a crisis in your life, ลดการทำให้คนอื่นเดือดร้อน lessen angering other people. ลดการทำให้คนอื่นเดือดร้อน Lessen the ability to anger other people. ลดการทำให้คนอื่นเจ็บปวด Lessen your ability to bring pain to other people. โอ้โหพี่น้องบางทีอินโนเซนต์นะเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของเราไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวไอ้สิ่งที่เราเองกำลังเป็นปัญหาในตัวเราเองเนี่ยนะเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ใช่ความผิดของเขาเขาก็ผิดกับเราด้วยเหรอ Sometimes it's like an innocent thing that happens. They didn't do wrong against you, but they somehow did. คิดรอบคอบ You have to think carefully. เพราะฉะนั้นน่ะดาวิดกำลังคิดรอบคอบแล้ว David has already thought carefully. อิตไทยคือฟิลิสตีน Ittai is a Philistine, วันนั้นเขาเพิ่งเข้ามาในเยรูซาเล็ม and that day he had just came into เอา Jerusalem. พอเข้ามาในเยรูซาเล็มปัญหาเกิดขึ้นวันนั้น So พอ when ดี he came into Jerusalem, the problem arose that day. เห็นไหมดาวิดก็บอกว่ายังไง What does David say? ไม่ต้องมาเข้ายุ่งเกี่ยวกับปัญหา Don't mess with my problem. ไปบ้านเมืองเจ้าไปกลับไปที่ฟิลิสเตียนไปให้หมดเอาพี่เอาน้องไป Go out, go back, bring everybody with you, go back to the เพราะ Philistine. ปัญหามันกำลังจะเกิด Because problem's gonna เห็น happen. ไหมไอ้ต้องบอกเขาด้วย So you have to warn เมื่อ him. มันเป็นปัญหาก็ต้องบอกมันเป็นปัญหา When there's a problem, you have to say it's a ปัญหา problem. มันจะกระทบครอบครัวของเขาเราก็บอกว่ามันจะกระทบครอบครัวของ And the เขา problem is gonna affect their family, you have to say that. แต่ในที่สุดแล้วอิตไทยบอกว่ายังไง But what does Ittai say? ข้าพระองค์พบพระเจ้าแล้ว I've already found the living God. เป็นพระเจ้าของพระองค์คือพระเจ้าของดาวิด It's the living God of you, my Lord. นั่นคือคนอินโนเซนต์ที่พบพระเจ้าได้จากคนที่ยอมรับว่าตัวเองเป็นปัญหา And that's how somebody could innocently find the Lord God through someone who admits that they're the problem. นั่นคือการแก้ไขปัญหาที่พระเจ้าเตรียมไว้ And that's how the Lord God prepared him to solve the พ problem. ระเจ้าต้องการป้องกันคนบริสุทธิ์ The Lord wants to protect those who are holy. แต่เราเองนี่นะจะต้องเปิดเผยด้วย But you have to open up too. อย่าเปิดปิด Don't just open and close. อย่าเปิดแง้มนิดๆหน่อย Don't just open a little bit. ๆถ้าจะเปิด If you're gonna open, ปัญหาที่จะได้รับการแก้ไข and then the problem will be solved. อย่ารับลมคมใน Don't just open and close a เพ little ราะเมื่อ bit. เราฝังรับลมคมในเอาไว้ Because if you keep it inside, มันก็จะเหมือนกับดาวิด well then it'll be like ฝัง David. มาตั้งนาน He hid it inside a long ตาย time. ไปแล้วหลายคน A lot of people died. บัลลังก์ก็เสีย And the throne was wasted. สิ่งที่ขายหน้าประชาชนในที่สุดแล้วเขาเองเนี่ยเป็นเหตุทำให้ทั้งประชาชนทั้งเยรูซาเล็มขายหน้า And he was the cause for the whole of Jerusalem to lose face. ประการที่สี่ The fourth part. วิกฤตปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน A crisis is always going to happen. ต้องให้เวลานมัสการพระเจ้า And you have to give time to praise the Lord God. มันเป็นไปได้ยังไง How is that possible? มีปัญหาไม่มานมัสการพระเจ้า You have problems, but you don't come to worship God. ไม่มีปัญหาไม่มานมัสการพระ And เจ้า you don't have problems, so you don't come to worship ก็แส God. ดงว่าไม่มีพระเจ้า So I guess it means you don't have God. คนไม่มีพระเจ้า People who don't have God, มีปัญหาไม่มีปัญหาเขาไม่นมัสการ whether they have problems or not, they don't come to worship God. ลองดูสิเนี่ยในเวลานี้นะคือปัญหาที่ดาวิดกำลังเผชิญความตาย In this time, it's the problem that is life or death for David. คนรักพระเจ้าเป็นแบบนี้นะ For someone who loves the Lord God, it's going to be like this. จะไม่ยอมเด็ดขาดที่จะไม่นมัสการพระเจ้า They're never going to not worship the Lord God. แสดงว่าพระเจ้ามาเป็นที่หนึ่ง So I guess it means God is first for him. เพราะฉะนั้นสาโดกนำหีบกลับไปเรียบร้อยแล้ว Zadok already brought the ark back. ปุโรหิตอีกคนนึงถวายเครื่องบูชาเรียบร้อยแล้ว Another priest already gave a burning ดาวิดออกไป sacrifice. เรียบร้อยแล้ว David had already fled. เขาไปครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาหนีพระเจ้านะ After he fled, doesn't mean he fled from the Lord. เมื่อเขาเองออกไปเรียบร้อยแล้ว When he left, เขามองหาที่นมัสการพระเจ้า he was looking for a place to worship the Lord. พี่น้องเคยไปที่ไหนแปลกที่แปลกถิ่นพี่น้องทำยังไงเมื่อแปลกที่แปลกถิ่น When you go somewhere that's unfamiliar to you, how do you act? ดาวิดน่ะปีนมะกอกเทศขึ้นไปนมัสการพระเจ้า David was climbing up trees to go and worship the Lord God. ตามหาภูเขาของพระเจ้าจนเจอ He was looking for the mountain of God until he found it. โหหลายคนเนี่ยนะหาเหตุ A lot of people find a reason เพื่อแก้ตัว to excuse อยู่ themselves. ไกลอะโบสถ์ Well, the church is so เดิน far. ทางไปยาก It's so hard to get there. โอ้เนี่ยนะไปถึงที่นั่นแล้วโอ้ได้เสียเวลาเยอะ As I get there, I waste my time.
เพราะฉะนั้นไม่อยากจะไปโบสถ์ก็เพราะเหตุนี้ I don't want to go to church because of that reason. พี่น้องคนมีปัญหามันพูดได้ทุกอย่าง Well, if someone has problems, they're going to have any excuse. คนไม่มีปัญหาก็พูดได้ทุกอย่างแบบ And นี้ someone who doesn't have problems, they're going to have excuses too. แต่คนที่แม้จะตายในปัญหา But for someone who's going to die with their problems, แต่ใจของเขาติดกับพระเจ้า and their heart is steadfast with the เขาจะ Lord, ตะเกียกตะกายตัวเขาเองปีนไปหาพระเจ้าจนได้ they're going to try to climb their way up to find the Lord God. นี่คือดาวิด That's David. นี่คือสิ่งที่พระเจ้าเห็นใจครับ And that is how the Lord saw his เขา heart. ต้องนมัสการพระ He เจ้า had to worship the เขา Lord. จำเป็นที่จะต้องเลือกมาเป็นช้อยส์แรกในชีวิตสำคัญที่สุดสบาโตต้องนมัสการพระเจ้า And he had to put the Lord God first and put the Sabbath day first. พี่น้องให้ระวังดีๆในชีวิตของเรา You have to be careful in your life. อย่าให้การนมัสการพระเจ้าเป็นแค่ทางเลือกจากหลายๆช้อยส์ที่เราตั้งไว้ในวันอาทิตย์ของพระเจ้า Don't allow worship on the Sabbath day to just be one of the many choices you can take. วันนี้จะไปมอดีไหม Should I go to the mall today? จะไปว่ายน้ำดีไหม Should I go swimming? จะไปจิมออกกำลังกายดีไหม Maybe I'll go to the gym to work out. ไปเที่ยวต่างจังหวัดดีไหม Maybe I'll go out of town. หรือว่า Or จะไปนมัสการพระเจ้า I'll go to church. ไร้ค่าที่สุด There's That no is worth inสิ่งไร้ that. ค่า That's something that's worthless. แต่ถ้าสมมุติว่าอย่างอื่นเป็นตัวสุดท้ายที่เราเลือก But if the other options are your last เรา option ตั้งพระเจ้ามาก่อนอันดับแรก and you put God first, ข้อแก้ตัวจะหลุดไป then you'll lose those excuses. คนที่มีชีวิตสุขสบาย Someone who has a life of comfort ลุกขึ้นนมัสการพระเจ้า gets up and worships the Lord. เป็นเรื่องธรรมดา It's normal. แต่คนที่กำลังจะตายกับปัญหา But for someone who's about to die with their problems เลือกที่จะลุกขึ้นนมัสการพระ and เจ้า they choose to worship the พ Lord, ระเจ้าจะนำเขาหลุดพ้นจากปัญหา the Lord is going to lead them out from their problems. พี่น้องหวังอยากจะให้พระเจ้ากู้เราหลุดพ้นหรือไม่ Do you hope for the Lord God to bring you out of your problems? อย่าลืมสบาโตพระเจ้า Don't forget the Sabbath day. เลือกนมัสการพระเจ้า Choose to worship the ป Lord. ระการที่ The fifth part. 5วิกฤตมันเกิดขึ้นแน่นอน Crisis is going to happen. ต้องเผชิญปัญหา You have to face the problems, ฉลาดเผชิญปัญหา but you have to face it เผ smartly. ชิญด้วยท่าทีถูกต้อง right attitude Face it with the right attitude. ดาวิดกำลังบอกซาโดกว่าไง What did David say to กลับไป Zadok? เยรูซาเล็ม Go back to Jerusalem ในขณะเดียวกันหีบพันธสัญญาเอากลับไปด้วย and bring the ark with นี่คือ you. right attitude That's a right attitude. right attitude ไม่เห็นแก่ตัว Right attitude is not right selfish. attitude เชื่อพระเจ้า A right attitude obeys the ไว้วาง Lord. ใจพระเจ้า Trust in the Lord. ไว้วางใจพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครอง If you trust in the Lord will protect you. ในที่สุดแล้วบทที่15ข้อ25บอกว่าไง And then 15:25, what is ใน that? ที่สุดแล้วหีบพันธสัญญาก็ไปอยู่ในที่ของมัน And so the ark went back to its rightful place. เห็นหรือยังเมื่อพระเจ้าเองพบคนที่ไม่เห็นแก่ตัว So when the Lord finds someone who is not selfish, อะไรมันก็เหมาะสม everything is going to be suitable. สิ่งของพระเจ้าก็ควรจะเป็นของพระเจ้า And what belongs to the Lord is the Lord's. เมื่อดาวิดเองจะหนีไปที่นั่นนะเขาเองพร้อมที่จะไปตามลำพังแต่พระเจ้าอยู่ในใจเขาแล้ว And even if David is going to flee from that place, the Lord is already sitting on the throne of his ไม่ heart. ต้องลำบากให้คนมาแบกหีบพันธสัญญาตามเข้าไปด้วย No one has to carry the heavy ark with เพราะในเวลา him นี้เขาเทใจให้พระเจ้าหมดแล้วสารภาพมาแล้วไง because he has already poured out his heart, confessed to the Lord พระองค์ God, เสด็จเข้ามาในชีวิตเขาแล้ว and the Lord has come into his heart, พระองค์ทรงชำระเขาเรียบร้อยแล้ว and ไง the Lord has cleansed him. เพราะฉะนั้นหีบพันธสัญญาอยู่ในที่ของมัน And so the ark is in his rightful ส่วน place. ตัวเขาจะเดินไปพี่เผชิญปัญหาไม่ใช่หนีปัญหาเผชิญปัญหา As for him, he's about to face his problem. He's กับ not พ going ระ to เจ้า run ที่ away นั่งในใจของเขาเรียบร้อย with แล้ the ว Lord who is sitting in the throne of his กลัวอะไร heart. Why should he fear? attitude ถูกต้องกับพระเจ้าเขาไม่กลัว If you have a right attitude with the Lord God, you're not going to fear. สำหรับเราเหมือนกัน For us too, หากวิกฤตเกิดขึ้นในชีวิต if a crisis happens to you, ท่าทีของเราเป็นยังไง how do you act? เต็มไปด้วยความเชื่อหรือไม่ Are you full of faith? หรือว่าหงุดหงิดฉุกชิวหัวเสียหน้าบูดหน้ามึนหน้างอหน้างามท่าที่ไม่พอใจสบิดสบิ่งอากับกริยาฝ่าฝืนต่อต้านเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า Maybe you're irritable. Maybe you're not content. You're not satisfied. You act out in your ways and behavior. นั่น negative attitude That's a negative attitude. ถามว่าพระเจ้าจะชอบใจไหมเนี่ย You think God's going to be pleased with ขนาด that? มนุษย์มองดูแล้วยังรังเกียจเลย Even a human being sees that and hates a มอง person ดู like สิแล้ว that. พระเจ้ามองดูเรานั้นพระเจ้าจะช่วยเราได้ยังไงจะเข้าช่องไหนในขณะที่อารมณ์ของเรากำลังปฏิเสธพระเจ้า If God's going to view that in your attitude that is rejecting the Lord God, การใช้อารมณ์ในขณะที่มีวิกฤตชีวิต in using your emotions and attitude in the midst of problems, เราไม่ได้มองหาการช่วยเหลือจากพระเจ้าอย่างแท้จริง you aren't really looking for God's help. และเราก็ไม่ได้มองหาวิธีที่พระเจ้าจะนำเราอย่างแท้จริง And you aren't really looking for the method in which God is going to give เพราะ to เรา you. ตั้งกำแพงอารมณ์ของเราสูงเกินไป Because you set up your wall of emotions far too พระเจ้า high. ไม่สามารถที่ข้ามอารมณ์มาหาเราช่วยเราจุดที่เราเองไม่พร้อมได้ And the Lord can't simply cross that wall
while you were not prepared. คิดใหม่เปลี่ยนใหม่ Think new, จากลบให้มาเป็นบวก from negative to positive. มันไม่ยาก It's not hard. กษัตริย์ดาวิดเนี่ยเห็นไหมตลอดชีวิต David did it in his life, ในที่สุดแล้วเขาเองพ้นจากจุดนั้นมาได้เขาถึงมาบอกเราไง and he passed to that point. That's why he tells ประการ us ที่หก the sixth วิ part. กฤตเกิดขึ้นแน่นอน A crisis will happen, ให้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงของเราออกมา but you have to act in what you อย่า think. ใส่แซง Don't be a hypocrite. อย่าใส่หน้ากาก Don't put on a mask. ไม่มีความสุขก็แกล้งยิ้ม If you do not have happiness, you ปัญ pretend หา to เยอะแยะ smile. มากมายก็บอกว่าไม่มีปัญหา that's fine that's fine that's fine If you have tons of problems, you say, that's fine, มี it's ปัญหา fine. มีปัญหา If you have problems, you have ก problems. ษัตริย์ดาวิดเดินออกจากเมืองเห็นหรือเปล่าเดินน่ะเห็นไหมในข้อที่30อ่ะ When David left the city, we เดิน see ไป in verse พลางกับ 30, ผ้าคลุมหัว เสร็จเรียบร้อยก็เปลือยเท้าเปล่าเปิดไปพลางร้องไห้ไปพลางนี่คือคนที่กำลังเปิดอารมณ์ตัวเองกับพระเจ้า as David continued up the mountain, he was weeping, his head was covered and his was barefoot. We can see that he's mourning. ก็ไม่มีปัญหาก็ต้องมีปัญหา If you have problems, you have เพ problems. ราะฉะนั้นเขาระเบิดร้องไห้ออกมา And that's why he was weeping. แล้วไม่ใช่แค่เขาร้องไห้เท่านั้นน่ะ It's not just weeping, ประชาชนที่ไปด้วยก็ร้องไห้เหมือนกันหมดเลย but the people who went with him were weeping เพราะเขาเองกำลังเข้าใจ because they understood. เมื่อมีทุกข์ร่วมทุกข์ When there is pain, you have to join เมื่ in อ the มีสุข pain. ร่วมสุข When there is joy, you join in the ไม่ joy. ใช่เมื่อมีทุกข์วิ่งหนี It's not like if you're in sorrow, you run away. เมื่อกำลังจะหาความสุขเนี่ยวิ่งเข้าหา And if there's joy, you run towards เรา it. เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า Are you like that? อารมณ์ของเราวิปริตแปรปรวนอย่างนั้นหรือเปล่า If your emotions are so fickle like พระ that, เจ้าบอกว่ายังไงถอดหน้ากากฉีกหน้ากากทิ้งให้หมด the Lord says to take off your เอาไอ้ mask ที่มันแท้ๆนะเรามาหาพระเจ้า and bring the truth, what is พ real ระ to เจ้า the จะเห็ Lord. นตัวแท้ของเรา And the Lord will see you for your real อย่า self. มองเมื่อไหร่ก็เป็นฉาบด้วยปูนขาวฉาบด้วยปูนขาวเมื่อไหร่ก็เนียนเมื่อไหร่ก็ใสเมื่อไหร่ก็ขาว Don't always just be put on with this white pavement. เพราะฉะนั้นมาหาพระเจ้ามาให้พบกับสิ่งที่มันเป็นของจริงของเรา So when you come to the Lord God, you come to the Lord God as you are. จริงหรือเปล่าชีวิตของเราบางครั้งเราแอบร้องไห้ Sometimes in your life, you try to hide when you cry. อาจารย์แจ้งก็บ่อย I do that often. ไม่ได้ร้องไห้จริงไม่ได้ร้องไห้ต่อหน้าใครหรอก I don't cry in front of anybody เพราะมันทุกข์ไง because I hurt. คนเรามันทุกข์ We hurt. ร้องไห้ You cry. เมื่อร้องไห้เราบอกพระเจ้า And when you cry, you say to the Lord God. เราพูดกับพระเจ้า You speak to the เรา Lord ทุกข์ God แน่นอนทุกคนมี that you're in sorrow. Everybody does แต่ it. เพียงแต่ว่าต้องฉีกหน้ากากของเรา But it's whether you rip off your mask or not. เราไม่ต้องไปทำกับคน You don't have to do it with other people. เราไม่ต้องไปเรียกร้องความสนใจจากคน You don't have to ask for your other people's จะร้อง attention. ไห้ร้องไห้กับพระเจ้าเรานู่น If you cry, cry to the Lord God. อย่างบ่อยครั้งเนี่ยนะที่เราเองไม่สามารถที่จะร้องไห้ไม่สามารถที่จะหาพระเจ้าช่วยเราได้เพราะเราเก่ง But a lot of times you can't cry, you can't ask the Lord God for help because you're so skilled. เพราะเราเริ่มพึ่งความสามารถตัวเอง Because you rely on your own capability. แล้วเราก็ดิ่งอยู่กับปัญหาของเรา And then you are still in your problems. คนดิ่งกับปัญหาชีวิตไม่มีความสุข People who are amidst their own troubles, they don't have any joy. คนดิ่งกับปัญหาหน้ายิ้มไม่ได้นะ People who are amidst their problems, they can't smile. คนดิ่งกับปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่ลองสังเกตชีวิตของเขาเขาจะเป็นคนวิ่งหนีเขาจะเป็นคนหลบหน้าเขาไม่สู้หน้าใครเขาไม่สามารถเผชิญกับความเป็นจริงของชีวิตได้ And for people who are amidst problems, they're going to run away, they're going to hide, they can't face another person. แต่พระเยซูคริสต์เชิญชวนไว้ But how does the Lord God invite us? มัทธิวบทที่11ข้อ28 Matthew บรรดา 11:28. ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและก็เป็นสุข For those who are weary, come to me, I will give you rest. วิกฤตมันเกิดขึ้นได้ปัญหามันเกิดขึ้นได้ Crises can happen to ไปหาให้ us. ถูกคน Look for the right ถอ person. ดหน้ากากออกด้วย Take off your mask too. พระเจ้าพร้อมที่หยิบยื่นความช่วยเหลือ The Lord is ready to give you ประ help. การสุดท้ายประการที่ And the last 7วิ part. กฤตเกิดขึ้นแน่นอน A crisis will มัน happen. เกิดขึ้นกับทุกคน It happens to แต่ everybody. จำไว้ว่าเมื่อมันเกิดไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามอธิษฐาน But remember, no matter how it happens, no matter what the cause is, you must pray. ถ้ามันเกิดกับโลกนี้มันกระทบเราอธิษฐานเผื่อคนในโลกนี้ If the world is affecting you with these problems, pray for the เพราะ world. บางคนอธิษฐานเผื่อคนอื่นไม่เป็นน่ะ Some people don't know how to pray for other people, เมื่อไหร่ก็อธิษฐานเผื่อตัวเอง and they only know how to pray for themselves. แอฟริกาอธิษฐานเผื่อได้ไหม Can you pray for Africa? ตอนนี้กำลังมีปัญหาทางตะวันออกกลางอธิษฐานเผื่อได้ไหม If you have problems in Africa, can you pray for them? ตอนนี้กำลังนิวเคลียร์กำลังทดลองกันที่นอร์ทเกาหลีอธิษฐานไหม If there's a nuclear experiments in North Korea, can ต you อนนี้ pray ปั for ญหาประเท that? ศจีนกำลังอธิษฐานเผื่อด้วย For หรื the อเปล่า problems in China, are you praying for that? ปัญหากับคนในโลกนี่เรารู้หรือเปล่า Do you know the problems of people in this world? หรือว่ามันไม่รู้ปัญหาใครเลย Or maybe you don't even know problems เพราะ of เรา people ก้มหน้าก้มตามองอยู่แค่ตัวเราเอง because you only bow down to yourself. นั่นแหละเราถึงไม่รู้สาเหตุของปัญหาว่ามันมีด้วยเหรอปัญหาอย่างนี้ And that's why you're unaware of, oh, there's a problem like ปัญหาอ that. ดอยากปัญหาคริสเตียนถูกข่มเหงมันมีด้วยเหรอเราไม่เคยเจออย่างนี้ A problem of
persecution of Christians. That exists. I didn't know about อย่า that. อยู่แบบคนโลกแคบ Don't live as someone with a narrow view. ถ้าอยู่แบบคนโลกแคบ If you live as someone with a narrow view, เราจะไม่เห็นโลกนี้เลย you're never going to see the world. แล้วเราจะไปเดินเข้าไปในโลกได้ไง And how can you walk into the world? ถ้าสมมติปัญหาคนอื่นทำให้เราเองเปลี่ยนปัญหา If other people's problems bring you problems, เราเองอธิษฐานเผื่อเขา do you pray for them? จำไว้ Remember, อย่าไปแก้ให้เขา don't solve their problems. ไม่ใช่ปัญหาเรา That's not your problem. ปัญหาเขา It's their problem. ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา And you don't have to mess with them. แต่แนะนำเขาได้ But you can give them ให้ advice เขาอธิษฐานกับพระเจ้า that they can pray to the Lord God. พี่น้องถ้าเป็นอย่างนี้นะจะไม่มีปัญหาเลย If that's the situation, there's going to be no problem at all. เราจะไม่สร้างปัญหาของกันและกันเลย And you're not going to be the cause of any other person's problems. เพราะพอมันเป็นปัญหาของเรา Because when it is your เรา problem, รู้คำตอบเรียบร้อยแล้ว you know the answer. อธิษฐาน Pray. อย่างอื่นไม่สามารถที่จะทำให้เราเองพ้นหลุดจากตรงนั้นได้ Nothing else can help you loosen from that. นี่คือบทเรียนของดาวิดพี่น้อง And that is a lesson from David. 7 ประการดาวิดกำลังสอนเรา These 7 things David is teaching ดาวิด us. กำลังบอกว่ายังไง What is David saying? พระเจ้าทรงสามารถในสิ่งที่เราไม่สามารถ The Lord has the ability in which we พ lack. ระเจ้าทรงสามารถในสิ่งที่เราไม่สามารถ The Lord has the ability in which we lack. การอธิษฐานนั้นมีค่ามาก Prayer has a lot of meaning. และมีค่าสูงสุดสำหรับพระเจ้า And it has the most meaning for the Lord God. วิกฤตเกิดขึ้นแน่นอน Crises will แต่ happen, ปัญหาแก้ไขได้ but the problem can be เมื่อ solved. เรานำวิกฤตปัญหามากราบทูลของเรานะไม่ใช่ของคนอื่น When you bring your problem, not somebody มากราบทูลกับพระ else's, เจ้า to the Lord God. เล่าเรื่องนี้แล้วจะจบ And there's one story that we'll tell and then it will end. มิสเตอร์จอห์นอันนี้คาร์วานอ John Kavanaugh, เป็นนักจริยศาสตร์เอติซิส and he's an ethicist. มีชื่อเสียงมาก He's a very well-known ethicist. เขาเองอยากจะแสวงหาคำตอบของชีวิต And he wanted to find the answer for life. เขาเดินทางไปที่กาลาตาอิน So เดีย he went to travel to Calcutta in India, เขาอยากจะไปเจอคุณแม่เทเรซา and he wanted to go meet Mother จะ Teresa. ต้องเป็นคุณแม่เทเรซา And it had to be Mother Teresa. และเมื่อเขาเองพยายามจะไปหาคุณแม่เทเรซา So when he tried to find Mother Teresa, เขายอมไปทำงานอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งไปบ้านของคนใกล้ตาย and he was willing to work in someone's house, the person was almost near their end of เพราะ life, เขารู้ว่าวันหนึ่งแม่เทเรซาจะต้องมาเยี่ยมบ้านหลังนั้น because he knew that Mother Teresa would come and visit the house. ยอมไปอยู่ในบ้านคนจะตาย3 เดือน So he was willing to be in that house of someone who was nearing the end of life for 3 ในที่สุด months. ฝันเป็นจริง And then his dream came เขา true. พบแม่เทเรซา He met Mother Teresa, เขาศรัทธามาก and he really respected her. เขาไปถึงเขาขอแม่เทเรซาบอกว่า And when he saw Mother Teresa, he went to แม่ ask เทเร her, ซาครับ Mother Teresa, นี่คือความตั้งใจสูงสุดของผม this is what I put my intention in. ผมเดินทางมาเป้าหมายในชีวิตมีเป้าเดียวเท่านั้น I travel here for one thing only, เพื่อจะขอแม่เทเรซาอธิษฐานเพื่อชีวิตผมจะชัดเจนขึ้น I traveled here for you to pray for me, for my life to be more straight and more clarity. แม่เทเรซาตอบด้วยใบหน้ายิ้มบอกว่าไง And Mother Teresa responded with a smile, no no แล้วแม่เทเรซาบอกว่า and then she said, เพราะในตลอดชีวิตของฉัน because throughout my entire life, ฉันยังไม่รู้เลยว่าคำว่าชัดเจนคืออะไร I don't even know what the word clarity means. แต่ฉันรู้จักอยู่อย่างเดียวเท่า But นั้น I know one thing, ชีวิตฉันชัดเจนเพราะไว้วางใจพระเจ้า that I have clarity because I trust in the Lord God. ฉันเองยังไม่รู้เลยว่าความชัดเจนของฉันคืออะไร I haven't even had clarity in my life, ฉันรู้ได้อยู่อย่างเดียวเท่านั้น but I know one thing, ชีวิตฉันชัดเจน my life is clear เพราะฉันไว้วางใจพระเจ้า because I place my trust in the Lord. พี่น้องฝากอันนี้ไว้เป็นของขวัญของท่าน And we leave this to be your gift. ชีวิตของท่านจะไม่ชัดเจนหรอก Your life won't be clear ถ้ายังไม่ไว้วางใจพระเจ้า if you do not trust in the Lord. แต่ชีวิตท่านจะชัดเจน But your life will be clear ถ้าท่านวางใจทุกปัญหาที่มีไว้ในพระเจ้า if you place your trust in the Lord. ขอของขวัญนี้จะเป็นของขวัญเตรียมชีวิตท่านเพื่อจะต้อนรับตรุษจีนที่จะมา And may this gift be a gift that prepares you for the Chinese New Year. ปัญหาทุกปัญหามีทางออกเสมอ Every problem has a way out. ร่วมใจ